Ame Allah Ta'ala tano kisi ani nema ko ini ka kɛ Ala ka ciden ba ka ana ka so dungew ana ka sahaba salmaw ani maa mun mana tugu la ni baara ɲuman kɛlen fo ka taa se alikiyama jɔ don ma an b'a la deli Ala k'an sɔrɔ baara ɲuman kɛlaw cɛla an bɔra ka farida mun di sisan n'o ye fajiri seli ye Ala k'a kɛ bato minɛlen ye Ala y'a nɔgɔyali mun kama an ka se ka jɛ an ka sunɔgɔw kɔ ka na a ka so kɔnɔna la an b'a la deli Ala ka alijinɛ fana doni nɔgɔya ma o cogoya kelen na Ala k'an kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma doni ma ka jannatul firdausu kɛ an bɛɛ sigiyɔrɔ laban ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɔra ka alikɔrɔna aya dɔ mɛn an ka kalan kɔnɔna la sisan o kɔrɔna aya ye duman ye masa Taala ye maaw tilan k'o kɛ jamakulu fila ye jamakulu fɔlɔ o ye kiniyanfan maaw ye minnu bɛ taa alijanna kɔnɔ Ala k'an sɔrɔ olu cɛ la olu maaw mankutu dɔ kɛla Ala Taala bolo duman ye ko bɛ ɲɔgɔn ladi ni sabali ye o bɛ ɲɔgɔn ladi ni hinɛ ɲɔgɔnna ye ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye o bɛ kɛ ni kumakanw ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kumakan minnu fɔ an ye ne sahaba y'o langali fo k'a lase anw yɛrɛ ma o hukumu kɔnɔna la waati ni a cogo fɛ a ka di n ye Alakira sallallahu alaihi wasallam mɛlɛkɛ Jibrila nana ka na ladilikan dɔ di a yɛrɛ ma don dɔ la a ka di n ye nin waati kurunin kɔnɔna la o ladilikan ye an k'o di ɲɔgɔn ma ka d'a kan ladilikan ye ne maa mun y'a faamu kosɛbɛ faamu ko ɲuman na a b'i lafiya ɲɛnamaya kɔnɔna la wa a b'i kɛ ka lahara sɔrɔ ko ɲuman na Ala k'o nɔgɔya an ye Alakira sallallahu alaihi wasallam mɛlɛkɛ Jibrila nana a ma don dɔ la a ko a ma ko ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayyitun Muhammad balo mun y'i diya k'i ye su ye don dɔ la nin ye dɛnganiya de ye hadamaden tɛ lafiya ɲɛnamaya kɔnɔ fo nin ka sabati yɔrɔ i ye sijan sɔrɔ i ye si surun sɔrɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ don dɔ kɔni i tɔgɔ ye ko su ish ma shi'ta fa innaka mayyitun i balola balo cogo la i balola sɔrɔtigiya la don dɔ tɔgɔ ye ko su i balola fantanya la don dɔ tɔgɔ ye ko su i balola bonya kɔnɔ don dɔ tɔgɔ ye ko su i balola bonya tanya la don dɔ tɔgɔ ye ko su ko nin mun filɛ nin k'a ka nin bila hakili la si jɛnyana cogo la don dɔ k'i tɔgɔ ye k'a fɔ ko su nin mun filɛ nin n'an ye ɲɛnamaya jateminɛ nin quartier in kɔnɔna la a yɛrɛ bɛɛ b'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw banna ka d'a kan i bɛ tɛmɛ du mun da la ko dutigi bɛ yen tuguni o man ca nka denw de bɛ yen olu de kɛla cɛkɔrɔbaw olu de kɛla dutigiw ye ni miirila ka segin kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn i ɲɛ bɛ o cɛkɔrɔbaw yɛrɛ bɛɛ la u bɛ ka bɔ u ka du kɔnɔ i ɲɛ b'o la u bɛ ka taa nin yɔrɔ la i ɲɛ b'o la u bɛ sigi nin yɔrɔ in na ka baro kɛ nka bi olu bɛɛ tɔgɔ bɛ la k'a fɔ ko su an ko Ala ka hinɛ o la anw de bɛ yan bi dɔw kɔnna olu ɲɛ anw fana bɛ olu jɔyɔrɔ la bi anw minnu bɛ yen bi siga t'a la sini anw tɛna kɛ nin dɛnganiya fo hadamaden ka nin sabati yɔrɔ de a kana k'i ɲɛna k'a fɔ ko sijan sɔrɔli o b'a to k'i tɛ taa dɛ don dɔ maaw b'a fɔ ko Ala ma hinɛ n'a la ish ma shi'ta fa innaka mayyitun nin de ye fɛn hadamaden kan ka mun bila a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ni balola cogo i ye su ye don dɔ la an ye mɔgɔ caman su don dɛ wa diɲɛ don o don an bɛ taa dɔ bila jango dugu in kɔnɔna an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn n'a fɔra karisa fatula bɛɛ b'a dɔn cɛkɔrɔbaw caman tagala ten an yɛrɛ filanw caman tagala ten an dɔgɔninw caman tagala ten sijantigiw tun bɛ o la sisuruntigiw tun b'o la nafolotigiw tun b'o la jɔyɔrɔtigiw tun b'o la bonyatigiw tun b'o la nka a banna an y'o fɔ a bɛɛ ma e yɛrɛ fana b'o cogo kelen de la ish ma shi'ta fa innaka mayyitun nin ye fɛn fɔlɔ ye
ay mun fara kira sallallahu alayhi wa sallam kelen aflana yadumai aku ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu ma kanu ma munyidia fen kanu fen munyidia kuni kanu nyo ani kanu fen be fara ɲɔgɔnna don dɔ la teriyaw mana jɛɲɛ cogo o cogo la don dɔ la a bɛ fara n'ala ye si d'aw ma a bɛna dɛsɛ ka to so a tɛ se ka ɲɔgɔn sira labɔ tuguni ne si yɛrɛ fana banna dɔ bɛ taga ka dɔ to ne nafolo de kɛla i ka kanufɛn ye i bɛ taga ka to ne du de kɛla i ka kanufɛn ye i bɛ taga ka to fɛn kanu mun ye diya diɲɛ kɔnɔ ko foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ mun kanu k'i b'a fɔ k'i n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ k'i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn ya don dɔ la nin ye fɛn filanan ye a ye mun fɔ alakira ye sallallahu alaihi wa sallam a sabanan ye jumɛn ye a ko wa'amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi baara mun y'i diya o kɛ k'i ka sigi a kan k'a fɔ i saratɔ don n'i ka baara kɛta bɛɛ ye n'a y'i diya ɲuman kɛ n'a y'i diya juguman kɛ nka sigi a kan ko sara bɛ yen dɛ baara tɛ yen jɔn bɛ mun kɛ k'i b'a fɔ ko sara t'a la a dɔgɔyala o sara b'a la a bonyana o sara b'a la kumakan tɛ yen jɔn bɛ mun fɔ k'i b'a fɔ ko sara t'a la kumaba don kumanin don ɲuman don juguman don k'i ka sigi i ka sara makɔnɔ dɛ ka d'a kan Allahu Taala m'an dan k'an bila diɲɛ in kɔnɔ tɛ gansan mun y'an diya k'an k'o kɛ mun y'an diya k'an k'o fɔ nka k'i ka sigi a kan k'a fɔ baara o baara mun n'i y'a kɛ k'i to balo la Ala b'i sara n'a ye ni mun filɛ nin ye dɛngɛniya fɛn saba ye a ye sarana kan mun di alakira ma sallallahu alaihi wa sallam n'a y'o fɔ ka sɔrɔ ka sarana kan filanan k'o kɛ bilasiralikan ye nin y'a sugu fɔlɔ ye a sugu filanan o ye bilasiralikan fila ye saba mun n'a y'o f'a ye ninnu ye dɛngɛniyaw de ye mɔgɔ man ka to cogoya si la dɛngɛniya minnu ka taa k'i to ko n'i balola cogo o cogo la i bɛ sa o bila i kun na dɛ a kana k'i ɲɛnɛ ko banabagatɔw dɛsɛbagatɔw maa minnu si kɔrɔbayala ka tɛmɛ ko saya in kan b'olu de ma ayi ko i bɛ taa don dɔ la n'i y'a dɔn k'i to tɛ diɲɛ kɔnɔ i ka ne yɛrɛ di diɲɛ ma i tɔ to i labɛn i k'i taga yɔrɔ makɔnɔ ka d'a kan taa yɔrɔ mun b'anw ɲɛ n'an bɔra ka se yen don o don an tɛ segin ka na kibaruya di mɔgɔ ma i taara mɔgɔ caman bila dɛ i ye sanga caman ci dɛ olu taara o segira dugu in maabaw caman t'a la maakɔrɔbaw t'a la denmisɛnw t'a la i filanw t'a la kamalew t'a la sunkuruw t'a la musokɔrɔbaw t'a la a bɛɛ t'a la e niyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o la fo n'a kɛla i bɛ mun kaburu yɔrɔ dɔn n'i taara janaza dɔ la i tɛmɛna k'a kaburu lajɛ a banna nka a bɛ cogo di a tɛna i wele k'a fɔ ko n bɛ tan a diyala o goyala o a bɛɛ b'ale de bolo ye i fana ka sigi o kan n'i taara don mun na a diyala a goyala o a bɛɛ b'e de bolo dɛ wa tagali in jɛnyana cogo o cogo la i bɛ taa ne maa mun hakili b'a taayɔrɔ la u b'i jilaja ni fɛn kana se a taayɔrɔ in na fɛn mun b'a kungo gɛlɛya o taayɔrɔ in na bɛɛ dama ka kan fo ne maa mun sera yen ni fɛn ye fɛn mun b'i kɛ ka niyɔrɔ sɔrɔ Ala bolo illa man ata Allah bi qalbin salim ne maa mun sera Ala ma k'a sɔrɔ dusukun kɛnɛman b'i bolo dusukun kɛnɛman b'i bolo mun dalen don Ala la dusukun kɛnɛman b'i bolo mun limandalen don Ala ma dusukun kɛnɛman b'i bolo mun kɛlen tɛ k'a yɛrɛ bana ni juguyaw ye ni hasidiyaw ye ni mɔgɔ kɔniyaliw ye dusukun kɛnɛman b'i bolo Ala ka hakɛ tɛ mun na dusukun kɛnɛman b'i bolo jɔn ka hakɛ tɛ mun kɔnɔna la Ala ye nin de fɔ n'o tɛ ni sela ye seko o seko la a bɛɛ ka kan Ala bolo dɛ nka maa mun bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ taayɔrɔ in na o ye maa mun sera Allahu Taala ma ne dusukun kɛnɛman de o de kosɔn an kan ka hami nin na wagati bɛɛ la
shetana te sira sɔrɔ ka don hadamaden na fo ni ɲinana k'a fɔ k'i bɛ sa ni ɲinana ko n bɛ taa n bɛ se ka taa bi tɔ la n bɛ se ka taa nin kalo in tɔ la n bɛ se ka taa nin dɔgɔkun in tɔ la ni ɲinana o kɔ kuma o kuma ka jate camanba bila ko tuuru ma se e ma fɔlɔ a bɛ sira sɔrɔ ka d'a kan a bɛna fɔ ɲɛna ko a kɛ a kan tɛ e ma fɔlɔ a bɛ bali k'i ta i tɛgɛ ma paraw maa si tɛ yan k'i teri gɛlɛn dɔ dalen tɛ tara kɔfɛ maa si tɛ yan k'i limana gɛlɛnba dɔ dalen tɛ tara kɔfɛ mun y'o se yen wagati de sera e fana ka wagati bɛ yen don dɔ a bɛ se o la n'i y'o dɔn i ni maa o maa mun bɛ jɛn ko la a to a ka jɛn ala ko la a ye ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ de a ye ɲɔgɔn dɔn ala ko baara de la o jɛ de bɛ dunmɛ n'i tɛ yen don mun na o tigi de b'a fɔ karisa jɔyɔrɔ de filɛ nin ye ala ma hinɛ n'ala koyi nka ni ni mun ma ɲɔgɔn dɔn ala ko la n'a ta ala don min na a bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ ka d'a kan a ye ɲɔgɔn dɔn fɛn mun kama o fɛn yɛrɛ bɛ ban baara mun n'i b'a kɛ a to i ka kɛta ka kɛ baara ɲuman ye an bɛɛ kunna dɔɔni ka giri dɛ nka jugumankɛla kunna dɔɔni ka giri lahara jɔ don na jugumankɛla kunna dɔɔni ka giri saya kɔfɛ o ye hakili to i ka baara la dɛ ne ka kɛta ala t'o minɛ k'o sara d'i ma ne ɲuman don nka kɛta ne juguman fana don ala t'i ɲu a juguman na ne de b'a ɲu siga kan k'a fɔ k'i ye donitala de ye n'i sera ala ma k'a sɔrɔ doni ɲunen don i kunna mun ye doni ɲuman ye a bɛ jigin yɔrɔ ɲɛ a bɛ fɔ ko ala k'a jigin yɔrɔ ɲɛ a k'a sɔrɔ a ɲu yɔrɔ ɲɛna dɛ e ni ɲuman ma bɔ ala fɛ yan k'a fɔ ko ala k'a jigin yɔrɔ ɲɛ jigin yɔrɔ bɛ ɲɛ cogo di ni ɲu yɔrɔ ɲɛna de jigin yɔrɔ bɛ ɲɛ nka fɛn mun ɲunen don i kunna e b'a dɔn ɲuman tɛ n'o jiginna a bɛ kin de ne ɲu fɛn kɛra bunten ni sa ye a n'o ta ala jigi o bɛ jigi ka taa min a bɛ de kin kɛ o de kama a y'a to an k'an jilaja baara ɲuman kɛ la ne maa mun y'i da ɲuman kɛ la a y'i dan ko bɛɛ la ne maa mun y'i da ala ko la i t'a sɔrɔ ka d'a kan i y'a dan fɛn mun na o bɛ to yan a y'i dan fɛn mun na a bɛ taa laban o de la o de kama ko bɛɛ bɛ sara n'i ka baara kɛta de ye an ka kɛ baara ɲuman kɛbagaw cɛ la lahara baara ko don dɛ n'o tɛ diɲɛ ta ye n bɛ dan sira la a ka sangaso ka jan n'i ta ye n'a taara da kaburu kɔnɔ don min na a tɛ yɛlɛ sanfɛ o a ka bolimafɛn ka ye n'i ta ye n'a sala don min na ko kɔrɔbiyari kelen de b'an bɛɛ ta a ka dilan ka ye n'i ta ye n'a sala don min na an bɛ taa barangali siga misiri la de ka n'a ta barangali bɛ taa sigɛ ka na e ta cogo min na a bɛ taa sigɛ ka na ne ta o cogo de la i t'a mɛn ko karisa ka barangali dilanlen filɛ nin n'a sala an b'a d'a kan an bɛ taa bɛɛ siga misiri de la i t'a mɛn karisa ka kɔrɔbiyari jɔlen filɛ nin y'a ka da la n'a sala an b'a don a kɔnɔ ka taa n'a ye a bɛ taa sigɛ misiri de la i t'a mɛn ko karisa ka mɔrigu filɛ nin ye n'a sala an b'a don a kɔnɔ k'a da kɔnɔ ayi an bɛ taa da misiri mɔrigu de la ni sala hali dugu tila fɛ dugu tɛ jɛ k'a sɔrɔ n'an ma taa misiri gardien da kɔngɔ i tɛ se i ka salon kɔnɔna la e ɲɛnamaya mun bɛ taa nin cogo la an b'an yɛrɛ nɛgɛw la mun na o de kama mɛlɛkɛ jibirila ye nin fɔ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ko baara kɛ dɛ ala b'i sara n'i ka kɛta bɛɛ ye n'i bɔra diɲɛ in kɔnɔ k'a sɔrɔ i ye baara ɲumankɛla ye alhamdulillah i ni hɛrɛ bɔra diɲɛ kɔnɔ wa tɔgɔ ɲuman bɛ to i kɔ wa n'i bɔra diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ye baara jugukɛla ye i ni tɔgɔ jugu bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ wa lafiya fana banna i bolo n'i ka saya ye ala k'an kisi ka bɔ o ma o de kama a y'a to an ka kɛ ɲumankɛlaw cɛ la mɛlɛkɛ jibirila a ye sarana kan tɔ mun di ala kira ma sallallahu alaihi wasallam n'o tɔ ye fila ye o ye suguya wɛrɛ o ni nin tɛ kelen ye a ko wa'alam anna sharafa al-mu'mini qiyamul layli a dɔn k'a fɔ mumini i ka bonya k'i kɛ maaba ye ala yɔrɔ k'o b'i ka su jɔli de bolo i ka se ka wuli su dugu tila fɛ ka seli ala ye k'o de b'i kɛ maaba ye ala bolo o de kama alaw taala ko ala kira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa
an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ako Muhammad shukrana la wuli iga seli imma alaye ko no kala ko lahara jodona ala bi la wuli joro tanolena joro ba ala bi la wuli ala mawdugu je chugo tekelen de ni yo fo mamunga famunga suru o ba famun ko awo dugu jela ka soro fem be mun kuna ka nansongon be ani dugu jela ka soro nansongon te mun kuna o be fude ni dala kaburu dona dom na nansongon bo bano ibe na mun ka yen dali lo ka chaka teme be mun ka yanka amanyela nga shu be kwa munu sala santan ko samu anu ko hakli to shila tu mo be nyina ifana ko chuko kelena nansongon bo bana aha mausi ko te kele chuko dumana mamu sila aka shukono nala sira ka wuli ki jo ala nyama ane munya ta beke snogola aprugotola ka fajiri soro o be here doy wali fajiri ere masora bolo ere few olu si jogo be ke kelen jogo dumana no si ko ma ke kelenye lahara jodona ala to sara sara jogo kelena alhamdulillah ala ya no ya nen e ya na fajiri la nga adola ni yan kelingilon ka du dele ko nga du no mo be ka boka na misri ko na la ama fo ko jaga ko do be misri la ne dengni tantena du fale ndo jamala nga du tigi do na be boka na ambe du mal jine ko de la du fale ndo jamana musorba do na be boka na fajiri la ambe du mal jine ko de la ola munu ga daraja be be sanfen no natuguni o munu be wuli shukono ka hali jogo flasel alay malaka jibril fara kara sallallahu alaihi wasallam kunni kala mu'mini ki bonya ala yoro ko be soro fe mona o ka shifa na flasel de mambe wuli ala shukono e ma badi halle dugu jela mawbulo e mani nga iga joli ala shukono ala bi bonya kadaka ala kira ka kuma kan caman be sallallahu alaihi wasallam shufa nafla selif samantiyala o kuma kan do dumay ako seli mun kafsa ala ro ne seli be farda seli ko fe o shufa nafla seldi ka wuli ka jo shukono ala ko de kadi ala ka tuma seli be ka kadaka o seli yira ta kono nala ala kanu jon mamun be siran lahara donye mamun be miri kun kelen de bena dakaburu kono dibila maw ben don wo kono ka biriki jonka ka bogo yuru ka jigin ka mbechugo di matado mamunu be miri o dona olu de be se ka sinogo tege ka bo nyana ka wuli ka jo alay o de kama ne yo ke ki to balola domuna ne be taga das no bala no esay ala fana bi ke mabay ne sarana ka ani ladilikan nani nay blasal kando wa izuhu adon ka fo mu'minin ka korota ika bonya ala yoro o be shifa na flasella ika korota ala yoro o be ke ika kari jongo ki wo kale sir alala igloni ga kala utala kilendrona istighna'uhu amma fi aidi nas ika kari jon bolotako ka iwas kale sir ala kelempe drona mamu barola ni chokola ala bi wasa ni wa kale sir lendo alala iga ko beddi lendo alama ikelente ka jonyu ikuna kadaka ni alaka jonyu ikuna ibi ke mani ibi ke hasidi ibi ke nyangoyi ibi ke dabali kelay ibi ke ni mona mo de nyune de ikuna ni mu ye ko nyumana ibolo o bola ko ke de tata itato ifikato nyanyini ni mu togome foko nyumana ibolo o yere togosunya o te to ifoka to nyanyini alabana itna lafiya nyina ma yakono kadaka ima yere kariani alay yere gulu alaka jondela ni mu fleni alaka sallallahu alaihi wasallam malaka jibril ni sarana kan duru dama akaka anyere ka to anyakoro balo muyi dia ibe togo dondora ko shu kele mo kanu mo muyi dia iba fara nyoya dondora fila baraka bara muyi dia
ibe sarani ka baraketa be saba ika bonya ala yoro obe soro ni ka shifer nafla seli wa ika korota ala yoro obe soro ni karla jonko ki yere wakali sir ala la ni sarana kan duru malaka jibril di ala kirama sallallahu alaihi wasallam mfana ya kanu biso madaina anga jenko di nyoma ka nyoma blasrani oy kadaka nyanama ya duma gundo abeni sarana kan famu ko nyuma bulo mamu ye ni famia ka baloninka isigileno ne saya dongodo iga kanu meke ala kama iga barakata be suganti kadaka isigileno ko me sarane barai shu joli ka tablo ka nyanama ya kononala iwa kalisileno Allah taala kelen pedrona ite lafiya nyanama ya kono feun faka soro ni fen duru be bulo nani fen duru soro lay bulo mo be deguna e lafiyalen do mo be lafiyala e fana lafiyalen do kadaka fen dilen do ima mun dila alakrama sallallahu alaihi wasallama e baraka ne fenyi anyina ko kraare ka baraka ne muy iba me korofo tawla ko alakra ni fo nga jibril de nana ni fo alakra sallallahu alaihi wasallama kira fana ya Allah se on wala nodo angani sarana kan durum na nga baraka nay mala deli ala kan jiri limaniala ala kan jiri kandala ala kan jiri ala ensiranyala ahamin dogole na bangele ala ba donga temanka ala ka bewli ka banka anyini fe nyuma ala ka di ama ansiranya fa ala kan kisi atoroma kan horenya ka botasmo doni mala ko kawni anga tabaw an fawbola an bawbola an balmawbola an terubola an sigi nyombola ala ka hina sa meshu bela ala ka yafa koma ala ko kaburu norea ala ka laban ko iman doma o taala ka du munun to anko ala ka du jolento ala ka barka do dula o yan yoro munun to o ko ka anke o ko ala ka barka do anyirela ala ka anke ko barka mawni jen la tige nyuma ala ka no anyi lahara soro ko nyuma ala ka no anyi jen fitna na bala wala ka nyonti ka bwanka lahara fitna na bala wala ka nyonti ka bwanka jen here ala ko ka ni yoro atoro ala ka kun majen auna lahara here ala ko kan ni yoroy atoro ala kan yoro majenya ka bwala ala ka laban ko mandi amma ala kan son kan lawasa ala kan son kan kariya ala kan son anyini fe nyumana kan kisi jiguman toroma ala ka jela te ka ambulo kuna janya na meyai ka lahara ka ambulo kuna jasoyi ala kan kisi ka bo kuna ngoyama ala ka barka do ana ka barka do anga demba yaula ka barka do anga sorowla ka barka do anga sigidawla ka barka do anga dukonawla ka barka do anga furusola ka barka do andewna ka barka do an buruju bela ka barka do anga doniyawla ka barka do anga fotawla ka barka do anga ketawla ala kana barkantaya ala kana lafli ala kana anga kutanyere bulo ala kana anga kosirilен to jona amala taala deli nambalula ala kan balo ala ka tanga kono nam fatula do mun ala kan fatu ka sura ala jenendo amma ala ka laban ko yumandi amma ala de la hero muna jeni lahara ala kan so bela amiga tanga ina ala fe gabo toro ma jen toro lahara toro la ala kan la tanga abema here chama mu ala bulo nanto do amasiga ala deli ola ala kan jen here la toro mun la tigeleno ala bulo namo do amatanga ina ala fe gabo ma ala kan toro ke kansoro ala kan so fo kan so jannatul firdausula ko kan sigi yoroy ananga zuriyaw ani ambola mamuna no ya masawi ala ka no faranyonga firdausu kono ala ka no faranyonga firdausu kono ala ka be kisi ka botasma donima ala ka be kisi ka botasma donima anga don la don kuna di ala ko kani ala ka nyongo kumbe doyi anga don la don so herema ala ko kan bodo e jien kono ala kana bo jien kono ne nimisai ala kana bo jien kono ne monai ala kana bo jien kono ne sranyai ala kan bo don ke jien kono lafia damnere lafia munte kotige ala ko ke haklisigi damnere haklisigi munate kotige nan balola ala kan balo ka sura anta galendo nan fatula ala kan fatu ka sura jenendo ama ala kan laban ko yumandi ama ala kan kisi ka bo laban ko jugiyama ayin nan san silba sheria nyon fe chugoya munamala deli ala ka sana tata ujirana ka jirana ne limanai ka jirana ne kandai ka jirana ne ala ensiranyai ala kan korota ala kan jidi ala kan lawasa ala kan labla ala kan nagasi ala kan kulufa ala kan ambafa ala kan kariya nale alai ka bo aka danfewma ala kan laban ko iman dambera jenima ala kan bo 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 ko
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر وأجرنا اللهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا الحي يا القيوم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولذوينا ولكل من وصانا ولكل من له فضل علينا وأعتق رقابنا من النار واجعلنا الصالحين مصلحين هداة المهتدين على صراطك المستقيم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.